Хакасэнерго пірігістің искірінең, 29 августта хараа улуғ чил полып, наңмыр чаап, кӱгӱрт сап, Таштып аймааның сигіс аалында чарытхы ӱс парған. Мадыр, Аңчул, Чоғархы Таштып, Хурлуғас, Пиҷіғол, Пыдырах, Чыланнығ паза Харағай пара аалларда чарытхы ӱс парып, чонны хыялға кирді. Сайбал парған электричество палғалыстарын тыхтирға Таштыптаң читі бригада, 20 азыра электрик паза сигіс техника тартылған. Пыдырахтағы аал чӧбіне кірчеткен ӱс аалда чарытхы чох кӧп тоғыс турыбысхан. Пістің сельсовет тоғыс парбинча, компьютерлер прай ӱс парча. Пістің пока прай питаниемең тоғынчалар, электричествомаң. Кізілерге магазиннарда холодильниктер хайлча, кізілердің ибірелерінде, ниме, плиткалар тоғынминча, чис итчең ниме чох полча оларға. И пістің, как бы, водонапорная башня тоже, ниме, тоғынча электричествомаң. Суғ чох полча ибірелерде, кізілер суғ чох, анаң одырчалар. Аалдағы чуртағҷылар чооғынаң, хысхы кӱскӱде пу аалларда чарытхы удаа ӱс парча. Столбаларҷа тартыл парған аймактар хай пірее чирлерде иргілер. Чил полза, ӱзіл парчалар. Электриктернің ол тоғыстарны толдыразынаң ит саларға кӱстері чоғыл. Пірееде ӱрге парча, пірееде совсем табырах идіпчелер. Ну, пірееде, если тигір кӧзірзе, район постары анда сразу ӱзірчелер, чтобы андағ пірее случай пол парбаан. И анаң тигір кӧзірбин сыхса, анаң нандыра чарытчалар, анаң свет вроде тоғынча піди. Таштып аймаандағы аалларның чоны чарытхыны четвергте обед соонзар ла сахтап алған.